Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар тоозыл пардылар, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Пос чиріне хынчатхан кізіні кічігдең ӱгредерге кирек. Ол ӱгредіге уғаа чахсы полысчалар школадағы музейлер. Асхыс аймаандағы школаларда пос оңдайлығ музейлер кӧп тӧстел парған. Оларның пірсі Калининдегі школаның музей пірігізі полча. Чирім тыны пірігіс. Ол алалынҷа читі кічіг музей пулуңнастарынаң пӱтче. Иң пурун пӱткен пулуңазы «Таң чарии» полча. Мында 30 азыра аймах-пасха кӧзідіглер апарылча. Пӱӱн чоннар аразындағы музейлер кӱнінде піс Калининдегі ортымах тиксі ӱгредігліг школадағы музейнең танызарбыс. Ол аймахтағы марығларда 7 чыл изере пастағы орынны холда тут парча. Аннаңар пӱӱн кӧр кӧрербіс, хайди мындағы тоғынҷылар андағ пӧзік чидіге читчелер. Пастап тізең чапсых піліп аларға, хайди мында музей тӧстел парған. Пу школазар тоғынарға килгенде, чиит ӱгретчі полғанда, пістің хакас тілі паза литература кабинетінде чахсы материал чыылып парған полған. Анда пістің поэтіс хаамыстар, кип-азахтар полғаннар паза пасха-пасха мындағ кічіҷек нимеҷектер. Пірее уроктарда иртірчетсе, оларны килістіре ол андағ предметтерні тапхылап алчазың. Алай олар синің кабинетіңде чатчалар, я аның урогыңны иртірчезің, син аны сығар килчезің, анаң кӧзітчезің. Пістің Асхыс аймағында андағ чӧрім пар сыххан. Аның устағҷызы полча пістің ӱгредіг киреенің устанызында анда Николай Устинович Сагалаков. Вот ол пістің Асхыс аймағында, мин санапчам, ол аның ниме, мындағ, ол чӧрімні апарған пастаан кізі. Ол пістің школада идӧк пол парған. Анаң пістің школазар килген хакас тілі кабинетіне, мин аны апарғам, анда анаң чоохтапча: «Айдаңар, тіпче, сірер музей. Ноға сірернің ол мында піди кабинет, я, кічіҷек чирде, анда пулуңас полған музейный уголок, анаң соонаң андағ нимелерді музейный уголок тіпчелер, пулуңас». Анаң, а мин анаң сағынчам, а сынында ноға музей ит кӧрбеҷең. Ол предметтерге пірее андағ чахсы чирде чатсалар, ол чахсы полар. Анаң кабинет паза музейнең хада тоғынарзың. Ал піди анаң иділче пу музей. Пістің Хакас чирі прай пӱкӱле пір тигір алтындағы музей осхас чир. Аннаңар пістің сіліг, хайхастығ чирібісте халғанҷы туста кӧп музейлер азыл парған. Ноға кирек полған ӱгретчілерге паза ӱгренҷілерге школада музей тӧстирге? Амғы туста пу процесс глобализации тирібістер, я, парчаңда, пу именно вот этнокультурной ценности бе тирге, олғаннарның, ӱгретчілернің, олаңай даа кізілернің хатап хайығ салча. Пу историяға, наверное, тілге, пу семьяда хайдағ традициялар полғаннар, я. Аннаңар пу аалдағы олғаннарға, чуртағҷыларға мындағ школада пу музейлер пары уғаа чахсы. Ноға тіңер, Ағбанзар, городсар парарға, я, музейге, ол тус кирек. А мында прай пістің позыбыстың хыринда, анаң істезіг тоғыстарын апарчалар олғаннар. Тен тек кӧрчебіс, кӧп ӱгренҷілер музейнің тоғызында араласчалар. Олар стендтер, макеттер итчелер, хайзы олғаннар ӱнетін хоостар пасчалар, паза экскурсия апарчатхан ӱгренҷілер пар. Піске пизінҷі класстағы ӱгренҷілернең хада ікі аймах экскурсияда поларға киліскен. Мин сірерні таныстыр салам пістің тӧреен аалыбыс. Сірер пілчезер, хайди пістің аал адалған? Я. Мының алнында. Хайди? Аалда адалған, аданнар Мырза. Я, Мырза. Ниме кӧрчезер, пістің аал ортызында чазыда турча. Иң пір тағлар турчалар. Паза Ағбан суғҷах и паза Асхыс суғҷах ахча. Пістің чуртапчатхан аалыбыс амғы туста Асхыс аал тіп адалча. Мының алнында ол Калинин тіп адалған. Ол Михаил Иванович Калинин адынаң совхозтың ӱчӱн адалған. Совхоз тустарының алнында ол Мурза алай Мурзин тіп адалтыр. Мурза ол Черпаковтарның улуғ кізізі полча. Ол мырза апсах тізең тузында саблығ хоосчы Василий Иванович Суриков хоозаптыр. Портрет ідӧк Ет мырза тіп адалча. Сірер мында кӧрчезер сынды хоос Ет мырза. Саблығ хоосчы Василий Суриковтың «Мурза» адалған хоозы мағаа хаҷаннаң таныс полған, че пу тусха теере мин аны Калинин аалнаң пірдее палғалыстырбаҷам. Мында тізең анзы мағаа чапсыстығ полған. Паза ікінҷі кӧзідігде Павел Михайлович Боргояковтаңар наа пілістер посха алғамох. Павел Михайлович аар чуртас чыырлы киліскен. Іҷезі Оксана Викторовна Боргоякова, палазы тӧреен соонда ӱрде чуртабаан. Ӱреп парған пабазы Михаил Иванович Боргояков 1937 чылда, 37 чылда чарғылыбысханнар. Иди ам даа кічіг палаға Павелға аар чуртас чуртирға киліскен. Ӧкіс халғабыс, кӧрҷең, азыраҷаң, тонадырҷаң кізі чоғыл, иди піс ӱренгебіс, чоохтапча Павел Михайлович. Ол тустарда сарынҷылар, нымахчылар, хайҷылар кӧп полғаннар. Хысхада узун хараларның нымахтарын хынып исче, улуғ частығ апсахтарның, ӱрекеннернің нымахтарын хынып исче. Ӱгренҷілерге дее пу кӧзідіглер посха чапсых пілістер алынарға полысханнар паза наа сағыстар тӧріткеннер. Пу музейде хаҷан мин Наина чоохтанғанда Катановтың ол хоостарны кӧріп, мин тың хоостирға хынчам, мин сағынчам, хоостирға тоже андағ хоостар. Мында, меге кажется, аура мындағ мағат, піс прай ниме наа піл полчабыс. Ну, меге пу экскурсия мағат чӱрекке кірген. Піс наа піл полғабыс, и мин сағынчам, пу піске помогать полар в дальнейшем, полызар. Алғыс оларға, олар піске мағат чоохтап парғаннар, прай ниме понятно полған. В общем, алғыс оларға. Музей тоғызында аралазып, ӱгренҷілер пілістердең пасха чон алнында иптіг тудынарға, оңарылыстығ, хайығ тартар иде хынығ чоохтанарға кӧнікчелер. Істезіг тоғызы улуғ-кічіге тирең пілістер аларға полысча. Ағаа хоза ӱгредіг тузында ӱгретчілерге музей пары туза ағылчатханын мындағ кӧзідімнер киртіндірчелер. Уроктарны иртірчетсең, анаң хайдағ-да тема кирек, я. Теманы иртчетсең, ол ам пістің программаларға даа кір парған, я, кӧзідімге ам алып аларбыс піс поэма «Галина» Николай Георгиевич Доможаковтың. Алай Дмитрий Иванович Чанковтың «Торғайах табызы». Вот ол «Галина» поэманы ӱгренчетсебіс. Анда Галина имҷі хакас боецке полыс пирче. А пістің андағ найдың килістері, аның андағ ох чуртас полып парған Дмитрий Иванович Чанковтың, филология наукаларының кандидаты, профессорының, пістің ХГУ-да тоғынған. А пістің андағ таа ниме альбом пар. Дмитрий Ивановичтің ары, я. Вот піс мындар килчебіс, анаң ары чоохтазып алчабыс. Мына кӧзіт пирчезің. Алай ан мынартын алып алчабыс урокка альбомны, и вот альбомның анаң анда аны таныстырыбысчазың. Кӧзідімге, пістің мында ідіс-хамыстар кӧп, я. Анаң лексика урогы иртірчетсең, ідӧк олған ӱгренҷілерні ағыл алчазың, я, иргілен парған сӧстерін, алай хайдағ сӧстерін алып алзаң, я, анаң оларның, вот, урокта анаң танысчазың. Анаң пу ідіс-хамыстарның прайзын таныстыр пирчезің. А пістің пу ідіс-хамыстарның ниме пар, андағ экскурсия. Хомай нимес анда сӧстер чыып алғабыс піс ӱгренҷілернең, я. Анаң ідӧк экскурсия иртірібісчелер. А прайда алып алзаң, я, прайда пу экспозицияларны олар улуғ туза пирчелер. Кӧзідімге, алыптығ нымахтарны ӱгренчезің, пістің мында хайҷылар парлар, ол нымахтарны чоохтаан, нымахтарны чыған кізілер, тахпахчыларны алып алзаң, я, пістің хакас чонның тахпахтарын мында тігі стенд, тігі Евдокия Петровна Тыгдымаеваға чарыдылча. А тігі ікінҷі стенд, хызыл стенд, анда прай пістің ідӧк саблығ тахпахчыларға чарыдылча. Вот мында иди урок иртірібісчезің, я, ол ӱгренҷілернең. Оларға Пір саринаң мындар килзе, олар постарын айдаң пос тудынчалар. Ӱгретчіге сала аар-арах. Урокта одырзалар, дисциплиналары оларның пасха, мында килзе, олар пос тудынчалар. Анаң сағынчазың, арса, іди дее полза, я, пірее ниме, піліс хайди даа полза, хайди даа піліс алчатхан поларлар, я, но ниме дее, постары тахпахтарға алай нымахтарны хығырарға, но ниме дее, тартыларлар. Андағ сағыстар пол парча. Аннаңар музей піди алза, мин сағынчам, музейнің школада тоғызы тың улуғ. Піс ам позыбыс, я, амғы туста позыбыстың тамырларынаң хыйа парчатхан полчабыс. Пістің не чирде нимес, прайда ниме орыннарда, мин сағынчам, іди. Аннаңар школалардағы музейлер, ол ӱгренҷілерні ӱгредерінде анда, мин сағынчам, тың киректер олар. Музей ӱгредіге чахсы полызығ полчатханда, школада ол кирек анаң андар алғып парыбысхан. 2009 чылдаң, мин санапчам, пу пістің пу музейдің азылғаны. Анаң 2010 чылға пістің музейный комплекс тӧстел парған. Пу хакас тілі музейі Ибіҷектегі, анаң родословный музей полған пістің, ниме, родтарның, пістің школада ӱгренчеткен, я. Анаң піске мындар хозыл парғаннар пу пасха хан тілінің ӱгретчілері. Вот іди музей, ниме, алғым пол парған, музейный комплекс пол парған, я. Сағам Калининдегі школада нинҷе-де музей паза музей пулуңазы тоғынча. Олар «Чирім тынызы» пірігіс тӧстеп алғаннар. Пеер пу школаның пасха ааллардағы пӧліктері кірібӧкче. Іди Анхак аалдағы тиксі ӱгредігліг пасталығ школадағы музейнең танысчабыс. Пу музей пістің тӧстелген директор Юрий Александрович Топоевтің сылтаанда, я, ол кӱстеп школада музей азарға тіп чоохтаан. Анаң, ну, пасталған ол 2014 чылда пасталчатхан туста, я. Анаң пастап тың на кӧп нимелер пістің полбаан, олғаннар исчелер, кӧрчелер, анаң ибде чоохтап, хай піреелері иргі ахчалар ағылып пастааннар, я. Анаң пірезінің ибде теербін анда алай иргі мындағ ыдыс-хамыс полып, я, аны ағылып пастааннар. Ну, кӧместең, кӧместең пістің музейде, ниме, нимелер, кӧзітчең нимелер хозылып одырча. Ну, аны иптирге тус кирек ох, ӱгретчінің тузы аслы полча. Прай чахсы идерге, чайғызын ала ізенчебіс піди чайғыда идіп, прай иптіглеп саларға тіп. Ӱгредігде че хайди тузаланчазар? Тузалығ полча ба, полызығ ба ол сірерге? Ӱгредіг тузында, я, пу музейде чыылған нимелер уғаа кирек, ибіркі чайаан ӱгренчетсе, я, піс анда, ниме, пар андағ чардыхтар, хайда фамилиялардаңар, я, ниме, анаң піди киліп пістің аалда, хайди тигі, пастаан тӧстеен кізінің пу ағазын, род ағазын кӧзідіп, аны ӱгренчебіс, кӧзітчебіс. Калининдегі школаның устағ-пастаа музей тоғызын алғым апарчатхан ӱгретчілерге хаҷан даа удур парча, оларға полыс пирерге кӱстенче. Олар постары ӱгретчілер, пірсі орыс тілінең, пірсі хакас тілінең. А олардың исі, олар постарын музейный тоғысчылар чілеп кӧзітчелер. И постары даа олар истезіг тоғызын апарчалар олғаннарнаң хада. Хайди тирге, алғым тоғыс апарып пирчелер олар. Аннаңар мин, ну, мин мында пу школада пір чылға даа читкелексім тоғынып. Аннаңар мин пу ӱгретчілерге уғаа поғдархапчам. Амғы туста сидік кирек, че хайзы ӱн кӱс читче, полысчабыс. Школадағы музей устағҷыларынаң чоохтазып сизінгем, олар полғаны ла пос чиріне, пос чонына хынып, ол хынысты ӱгренҷілерге читір пирерге харасчалар. Аннаңар кӧзідігні саблығ учёный Игорь Леонидович Кызласовтың сӧстерінең тоос саларға сағынчам. Ол пылтыр Калининдегі школаның музейлерін кӧріп, аалҷылар киндезінде піди пас салған: «Школа музейлерін кӧріп, тың ӧріндім. Полған на аалда мындағ музейлер полған полза, хакас чонның паза культуразының мыннаң мындархызы ӱчӱн сағыссырирға кирек тее чох поларҷых. Улуғ алғыс сірерге». Мин пу прай сӧстернең чарасчам. Полған на тӧлнің позының кӧглері, позының ырлары, оларда чонның кӧңні, сағызы паза тустың хайдағ-да кизегінің тынызы, таңмазы. Кізінің ӧк чіли сарынның позының чуртазы. Хайзы даа чарыхха сығып, ӱр дее тус иртпезе, саңай ундудыл парыбысча, хайзыларына узах час чазирға ӱлӱс тӱсче. Хакас телевидениезінің архивінең алылған 1999 чылда суурылған кӧзідіг сірернің хайиңарға. «Чуртапча сарын» кӧзідігде иң не пастап кӧрігҷілер хайиина Георгий Челбораковтың паза Алексей Тюкпеевтің «Часхы таң» ыры сығарылған. Анаң пеер 2 чыл артығох ирт парды. Соонаң полғаннар Олег Токояковтың «Чиит ӧӧремнеңер», сӧстері Евдокия Тыгдымаеваның, Нина Катаеваның «Кӱскі хараалары», сӧстері ідӧк Евдокия Тыгдымаеваның, паза аннаң даа пасха сарыннар. Кӧзідігнің эфирде пу тусха теере тудылчатханының ӧӧн сылтаа — ол кӧрігҷілернің ӱндезіглері паза сарынға хыныстары. Пу тусха чоох ӧӧнінде чонда тың тарап парған, кӧп кізее таныс ырлардаңар парҷаң. А пӱӱн тізең, ол кибір сайбалып, кӧрігҷілер хайиина амға теере пір дее чирде толдырылғалах сарыннаңар чоох. Мин нымахтар пазарға чӧрчем аалларҷа. Позымның районындағы аалларҷа, Аңчулда, Хызылсуғда чӧрчеткем. Аңчулда пірдеезін сағамғы туста таппаам, нымахчылар чоғыллар. А мағаа чоохтап пиргеннер, Хызылсуғда Мегашевтер пар анда. Анаң чоохтап пиргеннер, Мегашева, вот, пілче тоже нымахтар, хысхаҷах нымахтар пілче. Мин хысхаҷах нымахтарды, алыптығ нымахтарды пасчам. А сағам сағын алғам, чӧр сыххам пазарға нымахтар и тахпахтар, кізі халбиндыр. А хайдағ полған пістің Аңчулда нымахчылар, хайҷылар толдыра полғаннар. И тахпахчылар, хайдағ улуғ тахпахчы полған Шулбаева, ниме, Маҷаң тіҷеңнер аны, улуғ тахпахчы полған. Ам пасханда хысхаҷахта нымахтарда хайдағ чонның чітіг сағызы полчаттыр нымахтарда. Полған на нымахта хайдағ-да сағыс пирілче, пурунғы чонның сағызын, ниме, иртірібіскебіс, но халғанында ам сӧп халарға чарир. Хызылсуғ аал таштып чоғархы тайғаларда турча. Сағам аны чітеп париған аалларның санына кир саларға чарир. 20 чіли тӱнік саналча мында, клуб, магазин чоғыл, чалғыс ла пасталығ школа тоғынча. Чуртапча пу аалда Агафья Ильинична Миягашева, улуғ частығ кізі, ирткен чыллардағы кӧп киректернің киречізі. Аның постың тузы Илбек Ада чааның аар чылларына киліскен. Пабазы Илья Прокопьевич чааға парчатханда, чиит хыс, пис паланың улии, іҷезінің чалғыс ізенізі полып халған. Абам, ниме, 41 чылда июнь айда парған. Хаңалығ апарғаннар оларды. А піс тігі хорым иткенҷік полған таштып. А аны хорым иткен тӱнҷі ӱдес парғабыс олар. Кӧп чон парған, олар парбаан. Хорым итті прямо чон сыңмаан даа турчатхан. Ӱдесчеткен кізілер и парчатхан кізілер. Харах частығ халғабыс анда. Мин улуғ кізі. Анаң олар парыбысханнар аттығ кизіп алып. Суғ кис парчатханда холы сап парча. Хазых чуртаңар дедір, анаң письмо пасчаң ол чаадаң. Огород мағаа салғыла, азыранғыла теҷең. Семьяда нинҷе пала полғанзар? Изелең полғабыс. Абам парарда. Айлан килгенде, ещё пизелең хозыл парғаннар. 10 харындас ӧскебіс. Агафья Ильинична, сірер ол пабаңар чааға парған кӱнні уғаа чахсы сағыста тутчазар. Сірер семьяда иң улизар. Анаң чааға парчатханда, сірерге хайдағ чахығ, хайдағ сӧстернең айланып ол парған? Но хазых чуртағла тіпче, тоғынғыла, тоғынарзар тіпче, туңмаларыңны, харындастарың азыраш тіпче. Конечно, аар полған піске, астарға даа киліскен. Тамахты прай чағызыбысчаңнар. Сарғай даа чиибіс, от та чиибіс, всякай ниме чирге киліскен піске. Абам даа парыбысханда. А сірернің пабаңар чон аразында чыылза, андағ-мындағ той-пайлар полза, позының тахпаан сарнаҷаң кізі полған одыр. Анаң анда хорғыстығ чааға парчатханда, чааға парар хабарны алғанда, ол ідӧк сірерге, Агафья Ильинична, постаң хысха позының тахпаан артыс парған. Ну, тахпах сарнаҷаң кізі полған ол. Хайлаҷаң чатханмаң. Кічіг хорым итчеңнер, анда прямо чон турған, хаңалығ. Ӱдесчеткен кізілер, и парчатхан кізілер полған. Анда ол парчадып сарнабаан, ол повестка алып алғанда, кулятаннар ниме, анаң сарнаан ол. Ибде киліп алып. Амды уғаа чапсых поларҷых, ана ол хаҷанғох тахпахты сірернең истіп аларға, аның кӧӧн, аның сӧстерін. Чалтырап турған чарых анаң кӱн ідӧк чалтырап турып халбас па? Чағызы абаң чады пір халза, хайдаң аларзың, ай, иркеҷем? Кӱлебей ӧскен кӧк пір отчы ідӧк кӱлеп чайхал тур халғай. Иртелі чағыс абаң чат халза, хайдаң аларзың, ай, иркеҷем, тидір. Закон талазарға парчам позым, парох кӱзім сал кӧрерім. Ӱлге пылазарға парчам позым, тозы кӱзім сал кӧрерім. Аны сарнаан. Сағам Агафья Ильинична ир туңмазынаң Борис Ильичнең хада чуртапча. Улуғ кізілерге удур-тӧдір хабазып чуртирға ниик. Борис Ильичтің ипчізі Вера Ивановна ідӧк саблығ хайҷы полған Иван Гаврилович Сыргашевтің хызы. Прайзы олар чон кӧглерін, тахпахтарын, аңҷыларның чоохтарын паза алыптығ нымахтарын истіп ӧскеннер. Пабазы чааға парчатханда, Борис Ильич кічіг полған, тӱстегле чіли пілче ол аны. Че чааның сидік чыллары кӧп паланы ирте сағысха абындырған. 4 чылның аразына оолахтап парған, ибдегі ир кізі тоғызын прай толдырҷаң. Пабазы чаадаң айланған кӱн сағызында чарых, ундулбас пайрам чіли халған. Ол хаҷан 45 чылда абам ноябрьда читкен, однако, ол. И Играб ағам как раз мының ағазында нартпах салчатхан, хара полған. Минің ӱзім тоже нартпахха парыбысхан полған. Абам мині, ол даа оңдай мин полғам. Ол мині адымнаң адабаҷаң, Аҷах тіҷең. Ам узупчам, піс кічіг полғабыс. Печке толдыра чалбах ойлап салғабыс. Ижікті кізі устачат полча. Ам уғыбысханым абамның ӱні. Анаң ижікті пар хайда асхам, пілбинчем. Кір килген абам. Анаң абамны хуҷахтаныбысхабыс. И пазар позыбысты хуҷахтанысхан. Анаң ол пістең суран Нартпахсар чуландары кӧптебіспең, пиріспең, ол Нартпахсар чатхан чирде парыбысхан ол. Чааға парчатханда, сірернің сағызыңарда пабаңарның тахпағы хала парған. Сірер аны чаа тооза сағыстал чӧргезер, а пабаңар чаадаң айланғанда, амыр хазых айланғанда, хайдағ сағыс, хайдағ кӧңніліг сірер аны удурлазар? Хазых айланғанда ӱрчеліг полған мағат. А чаадаң айланғанда тахпағы чох полған ма? Чаадаң айланғанда ол ойнаан, піди тахпахтар сарнаан ол. А тігі аны пістің пір хулат полған, айлы чахсы ат полған. Ол аны сарнаҷаң. Алтынып чӧрген ах хулатым аспанды сындап пӱкіл халған ма. Ады палазы позым чӧрбин, чир талы пӱкіл ай халған ма. Ол Берлиннең айланғаннаңар иди сарнаан полар, ниме, чааға чӧрген. Изерлеп минген ах хулатым кеспинді кічіг пӱкіл халды. Ине палазы позым чӧрбинді, чир оғы пӱкіл ай халды. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Часка талаан сірерге. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.